Hello. Nangthan, nangjampong. Chunbang aku. Wasit dan Loli. 97. Pini atarik si Karbi Tang Asong mate Karbi Cultural Society Diphu along si aman pathelo. Si pini ilitum bangso asong aman along ajat thong si 96 bangso Karbi Tang Asong aman ke ilitum arju ponlo. Isi ning karong pi ke beta lahelo. Ingdeng throk, Langpher arong aje, Langpher Jingso Terang Terang pati ponsi, pini kechengsi arni. Ilitum Karbi Tang Asong alama lapen ke Langpher abar Jingso Terang alama ilitum ingthur pon lapen, angjar pon lapen. Si pini ilitum Karbi Tang Asong, mate Karbi Cultural Society, pini bangso asong aman ke katalon pon abang ke ilitum dak Langpher ahavar along kachek kali, Karbi Anglong lapen, Karbi Anglong pen angtan, kaprek kaprek adim along Assam along setame, Zonal Committee mate ke havar amei, kaprek kaprek adim along setame, bangso KCS aman ke pini talon. Pini nang 96 arta nangchok lo, KCS aman ke, mate ke Karbi Tang Asong aman ke. Seta Karbi Jingso Arong Aje abang ke, pini nang abang ke, 99 arta nangchok, seta hala Karbi Jingso Arong Aje abang aphan ke, aphi si, la KCS abang ke aman pathelo, 1997, pini atarik si, KCS aman, la Karbi Tang Asong aman pathelo. Si la-an, ilitum Karbi Anglong, kaprek kaprek adim along, pini Karbi akhei jutang, ilitum pindeng sumpot, alun alam pen chenglok, lun barim kan barim jor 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 kadokave ilitum pindeng sumpot chan nangji pusi. Pini Karbi Anglong chot kalilo, pini Meghalaya tangho, Arunachal tangho, Karbi konatsi tangho, hala sung tangho setame, pini Karbi Cultural Society, Zonal Committee seng lo, si kedamtang aningkan ilitum Zonal Committee bangso Rong Aje chepate along, 30 sose havar amei chepate along, si pining abang ke ako laso kekam dengthuji. Lasi ilitum kevangji arni sitame pini Langpher Riso Nimso Terang atum kosonsi ilitum Karbi akhei ajutang jubat aporong puthi apindeng sumpot lapen chenglok ilitum havar along kachingthurdunji aphan pini kengkam chejor sonthotsi ilitum dak Langpher havar amei along sitame Karbi Tang Asong along ansose hor pidunji aphan ilitum aningkanvang sitame ilitum Rong Aje la havar amei labangso Rong Aje ilitum arju talon ponlo, si kevangji aningkan sitame ansose ilitum kitab kachintu kacherapji aphan pini labangso KCS amang kethe kami pini ladak jutang kachinghon akorte ingjir kethe keding atum aphan neli havar amei ahin pen nangtum aphan puthot choningri thulo. Si padingvoi lo athe non la Langpher Fest mate Langpher Arong Aje nangtum asai ding lutulo. Si asap la asong alama puthot asap thanpo. Si ilitum asong alama alir abang ke sining alir asong, Lirseng, athe ilitum ajutang kaiketa, Lirseng apirbi along kaiketa ringsap si donang, laso aphansi, laso Lirseng, ilitum lama alir abang ke sining alir asongsi ilitum dak, ilitum aphan than ponlo. Lapen ladak angbong thot, Cheng Group do, lapen Lapthili do. Athe ilitum ako pen sitame Karbi akhei atum, Chutuki Chongkat aso, ilitum jir kedam, pensi ilitum Karbi akhei atum, isi angdi isi, kedamji, sai ki sitame isi angdi nangji pusi, Cheng Group dak ponlo, lapen dak Bathili dolo, Bathili abang ke ilitum Karbi akhei, ako pen ta, Ronmai aso pen, lasi isi, arisi mason si dak Bathili, pado ponlo. Si, thihek pen, neli la, Lapuson lam aputhak lam thansi, pini kadokave aphan pini bangso 26 KCS amahang kethek, mate Karbi Anglong Asong amahang kethek along nangchetong pen nangtum ali racham nangpidun apot, nangtum aphan puthot pini Langpher avar amei pen nangtum aphan bitang kachimhon kardom pajirsi nangtum chihek pen pajir ko. Kardom. Paklang pon kita. Aphrangsi 46 Karbi Anglong Asong mate Karbi Cultural Society pini amahang kethek arni nangtum nelitum along nangkahumri kevang apot pherangke bitung aphan nelitum Langpher havar amei Karbi Anglong Asong ahin pen kardom pi pajirlo. Si pini ahok hak ke Karbi Anglong chot kali, Assam anchot kali, Assam pen angtan seta pini Karbi Anglong Asong mate Karbi Cultural Society amahang kethek arni mate 46 aningkan kechok nelitum Karbi Anglong Asong Langpher havar amei ahin pen sitame pini nelitum bangso Karbi Anglong Asong amahang kethek talon pon. Si ningkan 1997 aningkan pini atarik si Karbi Cultural Society mate KCS mate Karbi Anglong Asong amahang patheklo. Lasi nelitum kedamtang aningkan abangke nelitum ladak asapso workshop asonsi nelitum padoponlo. Seta pining abangke ason ason asai angdeng kedo ajok pining abangke nelitum la lama ingthur ponchot. KCS amahang kethek arni pu lason lama si ingthur ponchot. Si kevangji arni ansose nelitum keklem kedamji aphan, ba kevangji aningkan ansose nelitum labangso asong amahang kethek arni katalon ansose ajai mek dam pathe aphan nelitum chesik ponthupo. Lapen nelitum tuwe ha sitame Langpher havar amei pen Bhuban Phonglo ahem ningkan ketho, mate ajat kekan angdung kekan padopo. Lapen ako non kevangji Thangthang achiklo tarik 1 sitame nelitum Langpher havar amei pen ningkan kimi bangso karchu ponji aphan sitame nelitum kachesik se kachethang dolo. Laso asai angdeng ke-ong ajoine masi chuning kosonsi nelitum la ningkan kimi katalon ardi pima seta la pining abang ako patheche lason abangsi nelitum chesik chedanglo. Laso ajoine masi pini labangso song amahang kethek arni kaprek asai abang nelitum dengdedetlo. Nangtum laso kahumri kevang apot nangtum aphan kurvangthu pajir kardom. Kadokave aphanta kardom pajirlo, kardom. Ahok hak pen ke pini Karbi Jutang Asong, ade Karbi Cultural Society amahang kethek arni. Athe labangke Karbi phurkimo, mate Karbi atum aphan ke isi keme-o angtheklo. Athe itum jutang jubat nim rokom kadokave alam thak pusitame alanglitum si rin nangri ba nangri pi ason thakthaklo. Lason thak thakthaksi ilitum tirikam mate tiri amei ahin pen apirthe ateng je labangso amahang kethek kadokave havar amei atum ta talon pon nangji. Lasi labangso talon pon ilitum Langpher havar amei ahin ta talon pon. Seta ke ning arong alam abangke lalo. Alangle latum pen itum kacheton ponsi labangso eri alam akangthur abang pado ponlo. Nelitum asai abang pen an deng pon un-edet akaron abangke lalo, nelitum ningkan kimi ta katalon pon doji, Uttar Phonglok pen along nelitum havar amei ahin pen si pati pi ponsi haladak Uttar Phonglok pen along ningkan kimi, Karbi ningkan kimi labangso katalon ta nelitum cheng ponlo. Lapen tuve het pusitame nelitum hajakan tame nelitum cheng pon pado pon. Lason thakthaksi itum Langpher along pen an jutang jubat keklem pon nangji amo sai dopri la. Lasi keklem ponji along kadokave arat atum ta labangso along chito cherap dunpo pusi ta ningthe do. Lason thakthaksi Karbi Jutang Asong Langpher havar pen nelitum choningri pon kangtung kadokave Karbi atum aphan mate Langpher havar aphan ta. Methang ajutang, methang asai, methang arpu. Laso alam abangke chematha ra pen itum Karbi jutang pachanji aphansi kadokave aphan ta choningrilo. Lasi nelitum